Tha an t-àm ann son an ceathramh pàirt den sgeulachd againn, Nollaig Raonaid Reòite. Dh'fhàg sinn an sgeulachd agus Raonaid air rudeigin fhaicinn sa chruinne-sneachd draoidheil. Saoil dè th' ann? Ò, tha mi a' faicinn rudeigin. 'S e Auntie Tinsel a th' ann. Feumaidh gur e cruinne-sneachd draoidheil a tha seo. Sgoinneil! Nise chì mi cho truagh 's a tha Là na Nollaig ann am Baile nam Màileachain. Tha iad uile a' caoineadh. Fan mionaid. Chan eil. Tha iad a' gàireachdainn. Carson? Bha Auntie Tinsel agus na màileachain a' gàireachdainn. Oir ged nach robh sgeadachadh Nollaig aca, chuir iad an gleans aca fhèin air an àite. Och, carson a tha iad cho toilichte? Uill, cha bhi biadh blasta aca mar a bh' agamsa. Cha robh biadh Nollaig aca ann am Baile nam Màileachain, ach bha iad toilichte gu leòr toast ithe airson dìnnear na Nollaig. Thug mi a h-uile sgath air falbh bhuapa agus tha iad fhathast toilichte. 'S tha a h-uile sìon agamsa an seo, agus chan eil mise a' faireachdainn toilichte idir. Tha mi a' faireachdainn aonranach.